Alô família, modi ki nhos sta na kaza? N ta spera ma bu sta alright. Oji nu sta li na Abo Kualé. N tene un grandi konvidadu, ki N ta traze só grandes konvidadu, Mister Yugi, kel jovem xeiu di talentu, bazofu tanbe, isso é kualé, xeiu di talentu, jovem promesa. Nton, desde já família, subscreve, mete like, komenta di kuzê ki bu sa atxa di di nha senas ki N ta traze nhos. Kualker sena mesmu, dexa la na kumentáriu pa Mike ba txeka, isso é kualé. Mike Bento na kaza, oji nu sta di pé pamodi nu sta tudu bazofu, bu sa ta intende. Nton, família, dja bu obi kel múzika di Foi Bon di Mister Yugi? Ta spera ma sin. Ma foi bom sim, ma bu bai Ma foi bom sim, ma bu bai Ma foi bom, foi bom N ta atxa alguém pa nha coração Nton xa N da un dika, bo ki sa kurti dama ku bu xora, ku bu bofa, bu sa intende? Bu ka meste ba briga ku el pa nho diskuti kel-li kel-la, nau. Dexa-l el sai, ô kel-li kel-la, ô bo bu sai, bu manda-l kel múzika li, bu da bu roda. Bu ka meste ba. Mister Yugi na kaza, nha manu txiga li. What's É up, nos. Mike Bento? É nos, Obrigado pelo irmon. convite, pessoal. Desde já, é sempre um prazer estar ali sempre. Ou É não, nos, Pedro? é nos, é nos. Poxa, basofo também. É, Bento. Família, Vamos Bento na casa e Mister Yugi é Bento também. Nós é magro, mas nós é só basofo. Nossa, Bento, Entende? família. Alô, Claro. é nós. Nha mano, um, abo kel Mister Yugi li mo ki surge? É, yu, é bem de iogurte ou modi? Ninguém entende, Ele foi juro. pergunta que mal eu não sei, Mr. Yu. Yeah. É uma abreviação de Gui, só que ao contrário foi minha primo Leo que põe ele. Abo bu nomi di igreja sima nu ta Guilherme fla na Santos, kriolu modi? Gui. Guilherme Gui, Santos. yeah. Abo ka ten Bento? Ka registrado, mas minha família é Bento. Ah, ok. Bem, Então, ka podia ba ku dos apelido di nha pai, mas só ku um. Ah, ok, ok. Nha mano, abo desdi kuandu ki bu diskubri mu ten kel paixon, kel amor pa múzika? Desdi kuandu bu kumesa Mano, kanta? desdi mininu, abo ten un si presensa, Pois é, tudu pois algen é, di pois São é. Francisco sabe kual ki foi nha trajetória ti li. Yeah. I mi N tinha serka di seti, oitu anu ki un algen ki ta inspira txeu nel ten kel nível di paixon. Ki un dia N tive ta ba ki nha mai faze un pa N faze un mandadu ki nha avó aliás, pesu diskulpa, pa N ba laba ba deta lixu la na ponta, ne, sima nu ta faze. Nton N bai ku nha baldi di lixu dipôs nha primu David Kadafi, pa ken ki konxe la São Francisco, E sigi-m, e odja-m so ta kanta, so so ta kanta, bai ta la ta kanta, dipôs ela fala ku Nilde, e Nilde ben pô na múzika, N grava kel múzika i N tive 8 anu, N ka sa si bu ta Ya, N lenbra. ta lenbra. N ta lenbraba bu pikinoti riba palku si, so bu ta. 8 anu kumesa da xou djuntu ku nha ku nha primu, nton kel-la ki foi nha trajetória até gosi. Mano, abo kenha ki ta inspirou? Kenha kenha ki é bu maior inspirason ô kuzê ki é bu maior inspirason pa bu traze kes granda múzika ki bu sta traze li? Pamodi, mano, na kualidadi di múzika, letras, vós, ta parse ma bu é ku ta faze múzika. Bu ta intende? Nton kenha ki é bu maior inspirason? Ami N sta sta un anu inda un anu inda na múzika des ki nunka N tinha lansadu antis asin di forma profissional ma é un anu ki N sta nel. I ten artista ki ta inspira-m pa N faze isu ki sénpri nu ten amizadi dia a dia ki é Gary, ki sénpri ta motiva-m a isu. Nton é kel-la, N sénpri ta tenta inova, ta tenta inspira nel, manera N ka trai, sigi se izénplu, ma el é un gaju umildi, pa kenha ki konxe-l. Purtantu é kel-la, é un di maior inspirason pa mi, en termu di múzika. Izatamenti. Até purki ta parse ma bu múzika ku di Gary, vós, bu sa intende, ta parse ma é kel identifikason, bu sa intende. Mano, rei di bom nu inspira na algen, bu sa intende. Claro, isso é Pa rei di pa bom. kuzas ke ke é puzitivu, nton isso é rei di bom, bu sa intende. Certo. Ah, e o que eu vou dizer mais nessa pergunta, go. Doido, doido, doido. Kantu múzika ki ya bu grava si ki yu tene na YouTube? Mano, é, N tinha cerca, acho, se não me engano, 4, 5 músicas na YouTube, né? Bem cá pa N sai di un agência ki N ta partisipa, ki era MFM, lá daquele Bronca, eles tive, eles me ofereciam minha música em plataforma. E dipôs di 8 mês, N sta li firmi inda, N lansa nha single, ka ten un simana inda. Obrigadu pa tudu nhos ki sta ta apoia, obrigadu pa tudu nhos feedback, kumentáriu, sta lindu. Sai ma, ma ken é ki ta resebe kes kumentáriu la, ma ta xinti mesmu ma sta na bon kaminhu. Purtantu, pessoal, sta djuntu, obrigadu sénpri pa kel feedback, ok? Bu ka kre splika-m pamodi ki bu sai di RM Fam? É, kel sima ta fladu un águas pasadu, mas tipu un ki sénpri ten kel liberdadi di sigi nha sena, mi sô tanbê. Pamodi será ki ora ki bu ta faze parti di alguma gravadora, enpreza, bu é limitadu a faze kel ki bo bu kre? É isu? Não, é ka sô isu, né? Mas é mo ki ta fla-u, tipu, N xinti ma N ka sta dretu, não, ma N ka xinti kel avontadi, mas tipu, N. E respeita, N sai. Yeah, N quis sai também. Yeah, yeah, entendi. E gosi N sta karera solo, né? Sta ku nha manager gosi, portanto, sta junto, yeah. Bo ka kre revela-nu kenha ki é bu manager? Surpresa, surpresa, só. Kre é Yo, surpresa. what's up, bro? Uou! Kre é surpresa, por enquanto ainda é surpresa. El ta ben fla-nu el, talvez li na nha kanal, bo sai kual é. Abo ka sai kual é, família? Ka sai kual é. Ou não, é nos. Yo, Yugi, abo bu ta traze grandes mensagens, muita love na, na música, bu sa ta intende? E Kel é senas ki pasa ku bo, ki pasa ku bus amigu, bu familia ku ta traze, ok Também nha irmon. kel mas mensagem polêmica de Vou terceiro. fazer qual é? Também kel último som foi bonito, ainda foi um pouquinho que escreve. Pois, Assim, bem perguntava bo el Não. mesmo até. É, foi bom por acaso um letra que tive, então, que quando estava com a RM, que um grau que escreveu. Quando quê? Está na RM, né, que Ah, escreveu. escreveu aquele Mas foi nunca, bom nunca ali. tinha de lançar com a RM, mas Era um música que gari que toca, não estava no estúdio qual era. E foi bom, é uma história mesmo bonita, foi, que foi, é que era a música foi bom que está fazendo. Bem na casa Garim, foi tipo que toca piano, que para fazer um cover dessa música Anjo. Ué, é um anjo. Ah, yeah. Depois naquela cena foi subida, foi subida, depois emociona, foi emocionar. emocionar foi de que era só um parte de piano que queria fazer cover. E toca que me tira com depois lá na estúdio, não faz caleta, pode. Interessante. Passando 3 anos, depois nunca lançava ele, depois esse ano que resolvi lançar ele. Acho que é o melhor momento para lançar e a música se ser bem aceita, pessoal. Outro, obrigado. Mensagem, mano, aquela mensagem que eu te respondo, às vezes que é rei importante. Às vezes nem é que viu não, mano. Às vezes um que usa, se botou com alguém doce, mano, você toca no coração, é grande coisa que você faz, igual. Isso, Então isso, aquilo é rei importante. isso é que a música, e próprio, não tenho certeza, mas muito dinheiro a gente fica com a história de música ali. Bom, tudo é na, não, nem é que é perfeito na mão, né? Se Pois é. tem alguém que a, que identifica com a história e por isso que tá recebe que a mensagem ali que eu que tá recebe. Yeah, exatamente. Sim. Mensagem tá recebe direito a hora que alguém identifica com a história, a hora que alguém curte mesmo com a cena da história. É. Portanto, só mas acabou, eu Mano, me tô crendo, me não, quase todo dia, acabou, mano. eu identifico com a história, eu Foi bom. pequena, eu eu Mano, fazer uma pergunta fodida. sei lá, eu entendi muita pergunta. Não, tipo, a mim se crê que identifica, mano, a minha letra, a mensagem está chamando teu atenção. E depois, a minha terapia rápido com música, mano, com mensagem mesmo. Às vezes tem na firme, então um episódio assim, tá rap. Então aquela música ali, tocando. Foi bom, tem aquele outro também. Epá, mano. Coração. Coração, esquece, mano. Rei do louco. Família, nós vai, nós vai ouvir música de Mr. Yugi para mano, gajo rei de talentoso. Com certeza, quem aqui já ouve, tá, tá confirma mais gajo ali. Mr. Yugi, mas rei de Lá de talentoso. São Francisco. Vai ter um futuro grande promissor, né, mano? Que ela, de um X tempo, a hora que Mike tem um estúdio, assim, legalize, botou ela, Não, mano, só um não bocadinho, faz mano, eu. bom. Botou lembra quando está lá na minha, que é assim que o flow, mas botou sub, com certeza, né, mano? Primeiro, você tem que ter, Acredita, crê e visualiza o futuro, você entende? Então, te acredita, mas de boa, só garantido, né, mano? Se Deus quiser, Yeah. minha pessoa que te acredita bem na coisa que está fazendo. Se Exatamente, acaba, mano, acreditação. Te acredita e também te acredita gosta em primeiro lugar para os vizinhos, para o público, para o público de São Francisco, que desde pequenote mesmo, sempre dizem que morar que é pancinha Yeah. caminho, aquilo aí Exatamente. canto que me canta na dezembro, não foi tio recebido, nunca pensava muito receber assim. Yeah, show na zona, E, e que assim, tem, né? que tem nada, em termos de apoio, nunca tem nada de queixa de minha família ou queixa de zona onde está sabe. Yeah. Sempre tudo alguém de zona tem, tem que morar ali, não, não tem lembrar que está 28 anos, alguém doente para falar artista, essa tinha uma Yeah. família, eu sou artista aí, Yeah. yeah. lá, mesmo na escola, mesmo vizinhos, foi tudo campeão. Obrigado, mesmo, meus apoio sempre importante para mim só. É zona, zona São, é nós, Zona é. São, não. É nós, é nós. Família, saca Lorde, você mora, é na É sua, refresh, é nós, não. yeah. Eu não tive vira cor, eu cada vez Não, vira cor. a nós só sume, a nós só sume. Por isso que não tem aquele beleza ali, ué. Eu pode beber álcool. Natural, família. natural, natural, natural. Família, é brincadeira, isso é mole, coisa tem que estar sendo espontânea. Exato. Yugi, eu vou, qual é? Vou ter vídeo? Por um guante não. Calma, pequeno, não, eu vou acima. Não, eu sou unha pequena, Jéssica, graças a Deus. Ah, é? Só passa bem. Guilherme, então hoje, mano, sempre na história, te acompanhou, claro que tem que te Sim. acompanhou, mano. Na história sempre vou te trazer vídeo de bom mãe, tá passa amanhã você tem aquele uma love É, mesmo, mãe você tem esteja. falando um bocado lá de aquele uma love. Mas acho que. Não, meu pai também é super Sim, fã pronto, também, é para né? amanhã ser junto, ué. Mas é, tem um. A minha pegada na minha mãe. E Yeah. tudo eu não sei, mas acho que me que eu fui mais a pegar na minha mãe. Yeah. Para uma situação que eu passo junto. Né? E é que é fácil de chegar Yeah. ali. E minha mãe acho que é a maior fã que eu. E sem dúvida, que ela não tá. Que ela mesmo Mãe é tá, mãe, né? mãe sempre mãe. Que ela mesmo está garante menos que a minha fã. Velha. Então, E N ta agradese txeu pa el ta djuda-m txeu en termus di múzika, kustu di múzika, gastu, purse múzika é ka fásil pa bu ta lansa múzika asi, si bu krê un bon kualidadi ten ki ta paga. E nha mai ta djuda-m txeu ku isu, purtantu. El ki ta da-u kel suporti, El ta da-m suporti grandi, el ta da-m, ya, el ta da-m un Manu, suporti bu ta grandi. buli o no? O bu sa ta studa? Nau, N ta trabadja, N ta trabadja. Trabadja, ya, izatamenti. Guilherme, abo ben Purtugal, pessoal, Disculpa, é Mister Yugi mas É kel é kel intimidadi é kel intimidadi é Mister Yugi abo bu ben Portugal tipo bu binha studa bo bu ben pa algun motivo kantu tempu ki bu ten li na Tuga? Ma si no me engano ten 11 anu kuazi 12 ma N ben Portugal pamodi un bes na pasadu kantu tinha 8 anu N diskubri ma N tinha problema na korason i foi un duensa gravi grasa a Deus gosi N sta midjor e kila foi N tive ki ta viaja di urjensia ki ben faze tratamentu na korason i te la N fika li. Até hoje, graças a Deus, sta ku un bon saúde. Graças a Cruz ta conhece e graças a nha mãe que hoje eu sta li também. Velho. Mano, abo é abençoado pa Deus, mano. Abo é abençoado. De boa essa feito até. Yugi, abo ki artista si? Dja bu faze música ku Gari, não é? Só ku Gari ainda bu faze, não é? Feat ainda só ku Gari, ya. Ki artista si ki. Não, ki inda ka sai, ya. Não, ok, bu tene otu pa sai. Ku otu artista? Sim. Bu kre revelar ou ka pode? Yo, what's up, nigga? Se não me engano, tem uns 3, 4 artistas di topo. Pa lansa ku el, né? Que é pa lansa ku el. Mas, ok, bu ka kre fla-nu ki artista si go, ke ka kes ki dja faze múzika ku el ki inda bu ka lansa, ki bu ta kria faze algun featuring ku el? Artista ma omi, artista omi. Omi, omi. Ya. Mano, é só N fla un kuza. Senpri na nha kabesa ma óras ki N atinji un sertu kuza, N ta N ta kre faze múzika ku Nilton. Ah, ok, Nilton ok. Paixão, N ta poi nha kabesa ma N ta faze isu i N ta faze, N ta ten faze, klaru. I fora disu, N ka ta konsigi odja si. Ka ta konsigi odja? Pa mi, fã di tudu artista si, ma N ka ten un skolha Mano, sertu. logo, tipo, N ta atxa ma tudu artista ten kel, ten kel otu si ki ta fla, ah, mano, N ta spera un dia faze múzika ku el. Ami, mi é fã di Dynamo. Dynamo? Ka, mi, N konxe, N txeu konxe-l tanbe. Mas ami é fã di Dynamo, mi é fã di si vós tanbe. Mano, bu fla ma Nildo é un artista tanbe ku ta kria ben faze bu múzika ku el. Kel-la ta mostra kel gratidon pamodi mi N ta lenbra ma primeru bes ki N odja-u ta kanta foi djuntu ku Nildo di Paixon, sa ta obi? Nton N ta atxa ma kel-la é un forma di gratidon gosi ki dja bu sta más asi nun patamar asi más elevadu. N ta atxa ma un gratidon i kel-la é rei di inpurtanti, nha irmon. Nu ten ki ta ten senpri gratidon pa kel algen ki djuda-nu desdi inísiu, bu sa ta obi? Ya, nu ku puder, nu ki un puder, né, ki o ki mi N atxa tenpu pa N faze isu. Nda ki tenta ben rekompensal kuza ki el fasi pa mi, pa el abri un porta mutu grandi. Pa mi, na kantu ki abri un porta, nka N ka tinha noson ma N gostaba di musika. El ki da-m kel primeru pasu, el toma kel primeru atitudi ki N ta grava, dipos disu é so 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 subi. É so benson. So benson. So benson. I ya, bu fama é Dynamo ku Nil. I ki artista feminina si ki bu ta kria fazeba son ku el? Ai, artista femininu, xa-m txeka li. Ou bu ka sta speraba? Nil, Nil é braba tanbe. Nil é braba. Ya, ya. Xon, N ten gostu, N ten munti, mano. Ten. No, tipo, ok, com certeza qualquer um bu pode faze música ku el, mano. Qualquer um, ya. Mas se for bu fla-nu un asi ki bu ta kria fazeba música si, bu revela-nu un di kes, pronto, un di kes ki bu ta kria fazeba un featuring ku el. Dá um passe. Yeah. Só pa I give you, I give you time. Pô, tem um dia agora que eu entro nunca ia fazer. Ka sabe Mayra Andrade? Não, conheço não. Fica no que Jocelyn? Ka sabe Yo, dipôs Guilherme tem fala, bata pensa, dipôs bu ta fala na decorrer di Yeah. na decorrer di música. Eh, Mr. Yugi, abo será que bu sa barca só na bu sa tem barca só na Zouk love ki zomba ou bu sa tra algun afro ou bu sa curti tra un kotxi povu fonaná ou asa. Isso ku tempu né isso ku tempu n ten pensa mas nisso Ou morna. Mi n gosta kanta várius stilu n ta kanta afrobeat n ta kanta kizomba eu eu sendo di Loma n ta identifika txeu koza txeu funaná inda n ka pensa nel mas si txidu ku ideia n ta txora. Kenha ki kre obi nha musika ten ki bai na aplikativu Muska, ki é un aplikativu ki ta pertense pa Kabu Verdi, ta bai ta tudu nhas musika Ah, nton la na Muska kel aplikativu ne? Ya, Muska, muska pontu cv. Ya, bu ta bai la ta atxa tudu bu musika la. Tudu. Nton pessoal, dja nhos obi, si nhos kre obi tudu musika di Mister Yugi, es joven xeiu di telentu, si bu kre obi si musika, tudu si musika, bai la na kel Muska pontu cv, bu ta obi tudu si musika, pamodi gaju li, pessoal. Ka meste na fla nhos, talentu e tene di sobra, ué, é nos. Obrigado pa moral primo. Claro, mano, tem que ser, mano. Tudo alguém que tem da moral não tá Guapo. Guapo. Eu vou fazer qual é? Mas, mas quando tu tá falando, whipo. Yeah, yeah. Yo, Mr. Yugi, abo, que país assim que tu gostava, badaba show? Cabo Verde e Ubai, Cabo Verde que nós e Ubai. Mas tem algum país em específico assim que tu gostava de badaba um show lá? Cabo Verde Ubai, Suíça, França Ubai. Ah, ok. Algo, país ainda crebava, acho que era Luxemburgo. Luxemburgo? Pamodi N ta oiba na estatística di música, N ta oiba ma la ki sa ovidu más txeu. Purtantu, la sempri i Merka tanbe. Un dia estamos la. Exato, exato. Nha manu, N ripara ma kel últimu música ku lansa li foi bon, ma foi na kanal di Gary. É, tipo, é pamodi nhos é broda, el lansa-u el, modi? Ya, nos é amigu i sempri ta kre-m ta suporta. El ta djuda-m tanbe sima N fla-u, e sima nha mai ta faze, si ki el ta faze tanbe pa mi. Música sei pamodi imagina nha canal inda ka sta ka sta em alto pamodi nunca na sala nunca tinha canal di youtube. Ma bu tene canal criado? Nha tene criado sim pessoal nha mas subscreve sta la. Modi ki é nomi di canal? Mister Yugi? Mister Yugi oficial só nha vídeo di shows la Cabo Verde ki n fazi só kela ki sta la mas ele dam kel mural la ki pa n podi dança foi bom ki pa pessoas tem mas visualização pa pessoas odja mas pa si canal dja sta txeu crescido é por isso kel é um suporte ki dam grandi n ta agradece e nha próximo som ta ben ser na nha canal. Di uns 3 mês no máximo ta xaga más un kuza dosi. Pessoal, nton nhos bai nhos ba sigi kanal di Mister Yugi Oficial pamodi próximu músicas é la ke sa ta ba lansa, nhos fika atentu ya. També nhos sigi di kanal di Mike Bento, you know. Nhos aproveita nhos nhos subscreve, dexa like na vídeo, nhos comenta kuze ki nhos atxa kel entrevista li sin. Ma é importanti pa el, també é importanti pa mi, família ka ta. É nós, é nós, é nós. Ka ta lá. Nu tem ki ta djuda kel ki é di nós, família. Nhos Nu tem ki partilha, ta nhos djuda kel ki é di subscreve, nós, nhos ya. faze kontise, ok? Exato. É sempre importanti se feedback pa el pode midjora ou dexa crítica undi ki el pode midjora, ki el pode Exato, kria, exato. sa Portanto, é kada família. Exatamente. Bom, Tem sa toda bom razão, caminho, ya. mano. Tem toda razão. Bom caminho, sa contente pa o profi. E bo ka sabe qual é, família. N Fala. sa feliz, N sa Tá bom? feliz ku ken tive sacando ki el fla-m logo, N ka podia fla no. El Ya, ten é nós. sempre bom na moral. Exato. Eu tô é claro, mas sou orgulhoso com o trabalho que você está fazendo, isso é sempre bom, pessoal. Pessoal de São Obrigadão, Francisco, eu, obrigadão, eu mano. curto mesmo, sabe muito bem, eu curto esse trabalho, Obrigado. sempre a subir. Mano, eu fico tímido, mano. Juro. Não chora não, amigo. Eu fico tímido, eu fico tímido. Yo, mano, próxima música. Próxima música, só te queria ideia imanente. De 3 meses. De li 3 meses? De 3 É meses. bom só é aquele featuring com aqueles artistas que O falam. grande lançamento, um mês só. Ah, é? Isso. Mas aquela tem esforço. Aquela esforço tem É, esforço. aquela Tem primeira música. data. Tem muito como primeira data. Tem muito cena pra ser, Antônio. Muito, muito, muito. Tem música, música que mais, coisa mais que tem de guardar é música, acho. Yeah. Mano, di, di kes tudu kumentárius di mensajen ki dja bu resebe eh, nakel, pamodi kel últimu múzika ki bu lansa foi bon li, kal foi mensajen ou kumentáriu ki más asi tokau? Kon serteza tudu mensajen, Foi- kumentáriu é foi grande ben-vindu, né? mensagem. Acho que foi de um deles assim próprio, foi Carla Tavares. Bu ka krê fla-nu la kuzê ki el fla-u ki xinta-u, mano? El fla assim, el fla, forte música sabe de obi, letra, videoclipe, tudo perfeito, e voz então nem se fala. Estás de parabéns Mister Yuki, não te conhecia e agora virei fã. E Gary também estás de parabéns, agarra nesse número que ele vai longe, tem muito potencial, tudo perfeito. Obrigado, Carla. Tamo junto. Grande mensagem. Grande mensagem. Aquela deixa o corpo arrepiado, tá puta grita mano na boca. Exatamente, mano. Mister Yugi, abo acho que tá tem aí para sem cá fazer pergunta, mano. Acho que acho que acabou. E pessoal, não queria também antes de mandar, mandar um beijo para minha avó, Júlia, ela São Francisco, já seguiu aqui estava aí. Acabei para dar mais um abraço, é uma pessoa que sempre acredita em mim. Não espera, mas que vai ouvir rezando ali, não está com vida e saúde. Para falar um quanto não gostaria de que deixa tempo passa, então estamos juntos. Só. Assim seja. Mano, um, Mr. Yugi, tem surpresa para bonha, mano. Cara, Um gajo. Um Flan, gajo. flan, flan. Mano, um gajo autêntico, você entende? Que daí Tem é, mano. surpresa para boa, ainda espera uma bota gosta, você entende? Claro. É pessoas que é rede importante para boa também, você Sim. vê? Então, é pá, como um gajo é atrevido, you know? Então faz aquele atrevimento, não faz, eu, faz Yugi surpresa também na casa, você vê? Oh, sorte. Então, tá mostrando que ele gosta, né, mano? Ah, Oi, Gui, li como mãe, boa amiga, boa conselheira. Um salipa de desejou parabéns e sucesso na carreira. Pamone recebe uma boa desde menino, uma sonho de ser cantor. Aliás, a boa nasce cantor. Portanto, a única coisa que te desejou é felicidade e longos anos na carreira, que ainda você continua a ser muito mais daquele que é. Só pa N fla-u ma tudu bus família sta di bu ladu, ma bu ten apoiu di amigus, di família, pa bu kontinua ta ser kel kantor maravilhozu. O seu é limiti. Nton nha mano. Eu tô lá, Mano, mano, é, mano, aquela é, é normal, é normal. Tô lá, E kuze, kuze ki bu atxa di mensaji di. Bom, eu aqui eu tenho o assunto com minha mãe, mano. O que eu que mensagem, mensagem, mãe, aquilo que mais tocou, mano. E claro que mensagem toca a mim. Logo antes que mãe aqui, poxa, mãe, já. Logo, sim, com três assim, lá, sim, mãe, sempre, mano. Obrigado, lá mesmo. A entrevista aqui hoje foi saio. Mano, Foi saio, foi bem realizado, assim. Da curti, da curti nova, não? Curti, arrepiando. Mano, ainda que acaba, pá, mano, parece botar rap a mais, você entende? Parece botar rap. Só mostrou mais uma surpresa. Mike tá fazendo surpresa, pessoal. Sta li pa N faze kel pikenu vídiu li pa nha manu Mr. Yugi pa N fla ma el sta di parabéns. Múzika pa Gui é un kuza ki sénpri gosta désdi mininu até oji. N ta lenbra Gui déntu kaza ta kanta, ta fla ta dexa rabulisu, mi sen inkomoda-nu. Mas ku ténpu mi N odja ma é un kuza ki el gosta txeu. Nton, N pasa li so pa N fla-u ma N sta txeu orgulhozu di bo, família sta orgulhozu di bo, bu mai, bu pai, bus irmon. Nton, konta ku nos apoiu sénpri. Un dia bu ta alkansa tudu bus objetivu, bu sonhu. Nu sta ku bo senpri. Kontinua ta traze kel bon letra, kel bon melodia, kel voz inkrivel ki so bo ki ten el. Oseja, nton nha sonhu un dia odja-u ta ganha kel prêmiu CVMA, Midjor Múzika du Anu. Nton, konta ku nha apoiu, konta ku apoiu di bu mai, di bu pai, nu sta djuntu. Bo nu ta ama, ok? É nós. Mano, então. Bu mano eles. Hoje eu nunca se chorava. Gajo gosta. A mim um coisa a mim nunca tá chora fácil. Mano, Ninguém chora fácil. Chora. Homem também tá chora, cada longa fala homem também tá chora. Homem tá chora, tem um mano. sentimento. Mano, tá chora assim, mas é que tu coisa tá tocando, mano. E aquilo que eu coisa falei toca mesmo. E que se te arrepia um corpo, lugar eles. E mano, isso me fala no início. N ta kantaba, N tokaba, N ta kantaba Eu ia fala, oh, porra, deixa eu isso, falava, deixa eu isso. Depois, tive tempo, tive tempo que eu olho e aquilo que gosto. E depois eu, eu abraço isso e apoio, até hoje eu estou apoiando, e que os irmãos também estão apoiando sempre, estão apoiando demais, tanto ele, tanto ele, ele eu. E que o senhor falou, minha família toda em geral está apoiando. O senhor está, não tem nada de queixa sobre isso. Portanto, obrigado pela surpresa, mano. Eu sou contente. Hoje eu não canto água hoje. Mano, nossa, que ela é normal, Muito normal. obrigado. Mano, você que a mim me toca, o corpo, o cabelo levantando de corpo, mano. Eu falo que a surpresa nunca será a minha assim, não Eu é? acho que gosto de fazer surpresa. É, mano, mensagem de mãe com, com o irmão. Coisa que eles falam, com certeza você acaba por ouvir de outras pessoas também. Nem podia falar a mesma coisa quanto a dizer. Mano, você tem grande voz. Você canta dentro do beat, meu irmão. E você acaba por tocar milhões de coração, você entende? Yeah. Então, bro, só só te pedir Deus para acompanhar, para bu bem em frente, para capar, você entende? O mais importante é capar, você entende? Eu bem gosto de tapar, mano. E é nosso, mano. Isso é qual é Mike está Parar de por aí. morrer, sei que é frase. Mano, parar é morrer. É nosso, mano. E yeah, pessoal, nós somos chiga fiel ali, isso é qual é. Yo, Mr. Yugi, a boa começa cedo na música, não? Com certeza tem muitas pessoas também que até começa na música. Que conselho, que dicas que buta manda para que as pessoas que só começam, que só tá pretende começa na, no mundo de música? Sou assim, mano, flanhos também para começa depois. Mesmo com esta foca naquela altura que não que não fazia aquele rap, que Yeah, que mesmo que mesmo Foca mais a sério, É, sim, foca mais a sério para um, ter um trabalho profissional, seja. E naquela altura lá foi, foi aquela altura que me ficaram o porto, seja. Eu sempre, sempre tenho aquele, aquele sonho de de pô, avanço, sempre tá escrevendo artistas mensagens, que é para ajudar, faz aquilo, faz aquilo. Yeah, isso é a maioria verdade, dos artistas isso é de verdade. tanto Cabo Verde, tudo fica um porto, ou seja, a maioria, a maioria. E portanto, quer dizer, que está quem tá falando, mas siga essa cena, foca nessa cena e, e trabalhe, sem ser Bom mesmo, não? Ser bom mesmo, acredita na boa, trabalha, paga o cena, nem estou a reclamar que é só de bom trabalho, ou seja, acredita na boa, muitas vezes a minha família também tem apoio nisso e foi aquilo que aconteceu comigo e aquilo que me agradeço até hoje, tá bom? Ou seja, é só pela família, portanto, beijo para o nosso tour, beijo, enfim, mano, mano, Beijo. beijo. Mano, Obrigado mesmo, sou contente. Hoje eu vou fazer minha dia, pá. Yeah, Vou mano, fazer minha mano, dia, assim, Ele, fala. ele é normal, meu irmão. Que ele é só. Vou merece também, meu irmão. Que grande música que faz ali. Foi bom sta li ku bo, bu Ma foi sintí? bom sima bu pai, ma foi bom sima bu pai, ma foi bom, foi bom. N ta atxa algen pa nha korason. Epa! Mike ta arma da, e Mike, mi. Mike Mike ta hoje, arma família da. tudo tem muito cantor. Yeah, é nós, é nós. Yo, Mister Yugi, bu ka kre manda bu fãs, bu famílias, bu conhecidos um beijo? Menos mi, mi beijo N ka kre. Claro, Saudades. um beijo, eu gosto de Tá, chora. esquece, velho. Pessoal, obrigado. Quero mandar um abraço para toda a minha família que está ali, está lá cá a ouvir. Obrigado por todas as minhas fãs que está partilhando a música, que sempre está comigo desde muito tempo, tá bom? Então, então aquele um beijo, manda é um beijo de agradecimento. Chega, eu estou mal com um forte abraço, que sempre me conhece. Obrigado mesmo de coração, tá bom? Mike, quero um beijo também? ou Não, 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 é só um abraço. Sim. Mano, obrigado, obrigado por estar ali comigo mesmo. Não, sempre. Só gratidão, só benção, meu Sempre irmão. dispor, mano. É nosso. Mano, você cantando aquela música foi bom ali? Eu creio, eu creio, Eu eu ainda gosto de. curte, eu não, ainda corre lá, ainda chora Eu lá, sempre gosto de. ainda chora lá atrás de câmera, você entende? Já é só bota Ok, fica foi certo ali então. para dar, não sei o que é o Claro, shows. claro, claro, Yeah. foi certo. Mano, thank you, ok? É nosso! Salá! Obrigadão, obrigadão. Pessoal, cante que música de comigo que está na casa, ok? Tá bom? Canta comigo, se anima, não salá, tudo aí por junto. Sim! Obi Promessas que não fazem cara certo. Vou chorar pra mim, mundos e fundos. Mas na hora de cumprir, vou fugir. Se sabiam que fichava meu coração. Nunca te deixava cair no jogo. Culpa é de meu que amou demais, hoje só tá sofrer. Botei ali só tá chorar. Mas foi bom sim, mas o pai. Mas foi bom sim, mas o pai. Mas foi bom, foi bom. Tá ate alguém põe no coração. Mas foi bom sim, mas o pai. Mas foi bom sim, mas o pai. Mas foi bom, foi bom. Tá ate alguém põe no coração. Minha vida muda. Eu traumas e mágoas eu não quero. Em casa reconheci, te espera de vez. Tá de mulher que tá mal espetar. Se sabiam que fichava meu coração, nunca te deixava.